L'écho de la forêt. Quand Julien s'installa dans son nouveau village, on l'avertit rapidement. Ne t'approche jamais de la forêt après la tombée de la nuit. Il sourit à ses superstitions rurales. Une forêt restait une forêt, qu'importe l'heure. Un soir d'ennui, il décida de braver l'interdit. Armé d'une lampe torche, il pénétra sous les arbres. La lumière se perdait entre les troncs tordus. L'air était glacé, et même les insectes semblaient silencieux. Après quelques minutes de marche, il entendit son prénom. Julien. Il se retourna, personne. Le son se répéta, cette fois plus proche, mais l'écho n'était pas normal. Chaque syllabe semblait vibrer dans les branches, comme si la forêt elle-même parlait. Julien, inquiet, décida de rentrer. Mais quand il fit demi-tour, il réalisa que le chemin avait disparu. Tout autour de lui, les arbres avaient bougé, refermant un labyrinthe oppressant. Son cœur battait fort. Soudain, il vit une silhouette devant lui, immobile. C'était un enfant, dos tourné, vêtu d'habits anciens. « Julien, viens jouer », chuchota la voix enfantine, sans que l'enfant ne bouge les lèvres. Julien recula, trébucha et tomba lourdement au sol. Quand il leva les yeux, il y avait maintenant plusieurs enfants, formant un cercle autour de lui. Leurs yeux étaient vides, leurs visages déformés par des sourires figés. La lampe torche grésilla puis s'éteignit. Dans le noir, Julien entendit une dernière fois son nom, tout contre son oreille. Bienvenue. On ne le revit jamais. Mais certains soirs, au bord de la forêt, on croit encore entendre un nouvel écho faible et lointain.